Tutigana nayo na gusika mutu asoro botirondo mwancho mulieni gongo kumanyibuna oyo ligetie ekirogo kyobo gavana omweske James Kemoni nigaba kagoikerana ase gesasimiro gya SDA yekorukwangana kyo marara asibaba kwimirana n'abarayibande linde korwa amagomba abo ochia asenka ya Nyagusira omo MCA we ward ya Nyamaya Late Osiemo okwana nigo abolia obotenene likorwa ase sector yobosombi kobeka emirobili emikirano naboigo kwenekia obokoleri obuya ase sector yo boigo nigo abolia baraikorwa ase county ya Nyamira gochamo naboigo kwenekia amagendero ime county yo. Asengi twalewe dakika 2 tutakuja baada naye wanchire wikira tinga chechi tulimo mbaye pole eso Gusii umosani itu mheshimiwa Late Osiemo no mheshimiwa to maendeleo wetera chikanisa chenda no tarese chikampeni chito ali PMC church onyego bamatari kuri to kababa sana no muntu tabwato gucha naende karanyorete ikero na bali gutoikanga tajechi gochinchinjira ndumaro re misade ri aye yaitira okonyire county ito goitia maendera manga ese county assembly wetara ne coordination ya eri yuko kobeka bomo between the executive na county executive members na directors and the entire system ile go operate a functional government ye county tigika bantu baitwanga etokonye kinyagitari chito chibe mario karo na bantu baro tigiki biongozi bindange enyole professionals injenyoni nje randoje professional banyamire wali tosome thori school turange rudi tukelimo intu turwa maoni na kituru Nyamira